Trangsi nilihin pen labangso junior karbi fistuer labangso ningkang sama kardom anutin lapen abang hutin hastami kardom pajir. Nong 26 Duarbagori constituency angkang Dolamara Jutang Aklamalong Jet KYF Kibi Pon Jadim Aklong An Kopi PC Sigdang Pon Bom Loma Kopi Koson Lomapu Nilitum News Fast Karbianglong Apirangki Joy Sing Teron Kahumridam Abirta Ang Tonpen Arju Sena Lapen Ang Tonpen Lang Sena Lasinon nilikido ke nomor 26 Duarbagori constituency labangso Jutang Aklamalong sidolo labangso cultural complex along sidolo labangso adimalong labangso Peneng nilitum ladak adimaklong anang humrilo labangso adimaklong anang kahumri pen nilitum ke thekdam long alam nangke anengkan wang pen ateng pulotang te Peneng bang alir cham dupigji athema nitum birta ke long pon ateng pulotang te ladak alhi ka chupata doji lapen lun si polun si pietum sami kirangji aphando lapen CM lapen MLA lapen EM atum stame abata labangso kiceng pen jujitik astame ladak na chitong dunji phantame litmolong birta nitum long du lasi labangso kamera person labangso adima paklang hanse tuning rilo lason thak si lapu labangke labangso aphila lo mangke labangso adima ke kachipatti labangso chong ke dam punnon ke pir the ladak chong dam bendang lokadok ke kachipatti ya adim aphilo ju la ting ke lokad ke do adim ke labangso kilun ke kana tum ke pelok chipatti ki dojia tuma adim lo labangso agiat tame labangso non kim pon rang pon bom lo lason thak si ke alang litum tame ladak kilang dun lo lapen dokan bojar kim labangso ki bidun dia tum si alang litum sino sigdang pon bom lo tame labangso ko an arong doma avima labangso adim nili nonang paklang konje non labangso stame ko an si jutang kaching thur ponji na king thur pon tema labangso stame alang litum stame ladak apen stame alang tu kan pon bom lun pon bom lo no sik pon dang pon bom lo lasi ko an kaching thur ma labangso ke litum non ke pon long non kamera person han paklang tuning rilo langtha ili tomani atum lo labangso ke kan kilun stame ili ke pon lo alang litum hello lasi ko am se arong kitu ma kawima alang litum hai ma on element kermet of BP tang te nang lila bangso kitam tang aseng kan stame 2021 ke 20 ni kan stame nason kilun ke kan pon bom on eli than pon bom sumar dum thang kalang kalang ni nang limen apang citai mela element lagi kermet of BP so bi arong ke arong neli angjok to biarong angjok to biarong ni tang te labangso alun ke kan kilun ke nang li akijo itu ke than ma tang te annam pen la lagi lili ning mane koso laki joit mese kedam laki festival non karbi junior festival phasi ke charli ma tang te akape kalang lo non jonel karbi youth festival fancy charli lo chorolo nili labangso jitang cipatti labangso angbong chitti malong luki krong thom long sidolo labangso kido adina kaningkan bangke labangso aget sitami avi Peneng bangke ladak kupi tong pa bon pone non mat sik pon dang pon bomla kaningkan bangke avi ladak kupia alira cham dong di pone lasi nang litum aningkan bang pen lang dam pudang te Peneng bangke alira cham dukpigi kedin nam tum hanak paklang pon la tima bangke labangso ke non mat labangso adin bangke chuneng apolang Peneng bonai nilang lasi pinap te labangso alira cham pi ponji labangso alira cham ko antong doji nes tami birta ke long ateng pulotang te aningkan bang pen ke Peneng bang alira cham mi pigi pusini tum birta long po son thak si labangso karbi henta labangso stame aningkan bang ke avi labangso sne Peneng bang ke labangso adim long stame labangso ladak Duarbagori arata tum ning isi pet pen labangso jutang jubat chingthur nang jipu pensi labangso ahem stame kim rang ponlo lasi anutin bang hutin stame nan tum hala sorni na chitong dun edje phansi nan tum anutin lapen abang hutin na chuning rilo thak si ni liang paklang konthuji labang sustame kupitong ki bidup lo ne sitame ladak stame isi project hormung doi ni tum birta ke long ateng pulotang te labang so dinang ke jambilia thon si doi labang so jambilia thon sita adim stame aningkan bang ke labang so ave stame Peneng bang ke labang so jambilia thon adim stame sigdang pon bomlo tane ki dam tang hoda bang ke
labang so hem alir acham avipin stami peneng bang ke labang so dim stami klar bor klar chen si nilkum khek pon lo stami la hen lo labang so dim si la ke non niltum ani kang sang pon lo labang so dim alir acham mi pik labang so la si duar baguri arat maten karbiang long ara labang so dolamora along labang so jutang aklam long anutin lapen bang putin stami nang kidun edje phansi chuning lo labang so hem hen lo labang so aning kan bang ke labang so rak rice stami hinu pik stami peneng choneng abang ke choneng handa peneng si akime labang so aru se kimi pusini tum thek pon lo Rilo la si kado vi panta elitum labangso ajutang anso se angsong ponji phanne bang ke elitum RDHP pe nangdun penaji hok pera lam bang ke non por ke phangadong alam kepache thang du pik seta hok pera bang ke non dolomara lok pinangan phangadong pu gache thang do seta hok pe ke lagai phangadong ali muni to amina aning kere pen kapan chalam son se plang that athe mantuk ta mane othi pen jong thi pen maduta mane lake pune neli nutpet pudami pulote laka odlang no tum se paje thangta kopine lamang songbong rada tum akijoy pipa chengrum po la sophia odlang no ka kene akhat ka ve akama phan ka chuma thaji puatum lahai tum se lahai paje thangtam neli pudam no the athe phangadong po lam bang ke non lob ke konania dolong ki mi konania victory ki mi la sonawe la pen non lomke lake phangadong pulote ameka no kidney lahai phansi phangadong pu la si ili tumalong lahai atokan no long bangke lahai system na claim yi phan bangke nang claim ni athe men gari chi wanai lahai ki bikang to na phan do nai adha ghonta 1 ghonta bong si lakadu we ke pali dim pali nai posi ladak lomke phangadong pu ke pudam lote kache thanta avi pu pe do lake konane town city ara elom lahai alom duji setai tuman tokan no ke men ke wangi powan ke la ka ve la si ka do ve tala bang ke ning binang ne ili tum dwar bagori arat na doan se tame la ke mane ili tum long pache thang tab la hello labang so la non karbi junior festival along tame idam ta ning kan cm tuliram rong hang kitcha amane festival along ti same tilas tangkat gi pula so dak tanah nang paling la so lambang ke nili la financial in charge pen chinkilong la kirum kerek kona pen tong kelong ne seta do answer me non bang la financial in charge si elitu VDC chairman sar korong pharlo alang si kadu vela non ke claim do answer me alang li si nang pidun bom lo elitu ma em sar pen chengwai si hok per bang ke em sar la pen VDC chairman la lang tum chelang si la non claim bom lang la si ili tuma CM sar la bang so pakyas ke nang pidun pobo athe alang li ke ningje da posi la bang ke do po la pen alang li mena mata dak wang ye pot anso se ongdung si nang pidun yi pu si ning the do la lo na le tum rong adi long lo te no tin sta me aning chi parong ni sigira anti la ki jor ve ke tum han la chokrai jun ka hamu jese na hol amu kha ko dang ki pajor longi phang tum hin pen la son to wa ki thopon tu ma mate bonchek nai pu la ke aprang pen ta la bang so banga videt nai pu si do seta pu dam lo te non bang ke akimi owe kimi kaching thur mi kapa prek pon mi ason pot mane kedam tang kene central la bang so jitu itum KYF long lang dam lo pute
lahai tami openly pen ason ke claim pon tadu seta dak dolomara bang ke kedam tang ningkan ko anes tami neli tum ke la bang ke ne kijor pon pedaji aphan la bang su kachelan pon pedaji aphan neli tum kapathek do so dak pen kadu we phanta ki pudo seta la bang ke unedat pot bang ke chodat kijun de tum ke churi ro pot na hok pen tami bang chodam dat junam dat pola su pen sabu huda dak pen nili tum ala bang su kasek sak pon chat do la bang su nili tum kachelang pon ji hadi athe atok anu ko konani la puchi pa jon joy chi pi joy po la pen bang hello nili tum kasek sak bang ke non nili tum kaching room pet long bang ke hok pet bang ke doktor tuliram rong hang sar pen sila alangli an labang su council ka cherai pensil labang su nang pa prek lo prang bang ke a party ka prek tum si mane festival bang bijam setan non bang eli tum chelang na ka duwe chelang per la dak sa me a party ka prek sa me non reception committee long sa me ni tum cherang rep si labang su ke pa chun ponje phaneli tum ka che sik dolo la se la dak ke the ke ding सरकारी सरकामान दोन समय आलिरा चामना पिदोनी फंसे dak phai alo ang par bangke prang bangke litumla bangsu constituency long ke dam tang ning kan phong bong same litum recharge sar setame MEC chot seta pininga bangke EM thua an lo long alangli bahake mi pen EM ang hoi ingni don long lo la pen jok prang MEC do hosne ke alangli alira cham ke pi la pen pechun pe mi abot pininga alangli EM ang hoi ingni long posi neli tum ka do veta ning the do alangli pen la ka do ve dor de phophe don ta ke pador ponji po phan sa alangli nang che chak ta do la se non ke dam tang ningkan pho MEC chod ho sa mi alangli la bangsu ka karbia jutang ka pa pleng pe meji la pen la bangsu kang thur pon pe meji pu pen alangli la bangsu chipehem phu pon da son si do ka do ve dor de pho phe la pen ka do ve kilun ke kanang bong se mi alangli nang kang thur do tang te la itum la dua bo yang kang long pen la kajipati dum itum ke la jonel mate la unit ko ang doji unit non mat ke bak dui pusi arjulong seta nilitum non mat ke ladak arlok bang ke throk ni si klang chot seta along a preka phanta ka par judo la so pang bong wang pet pu se anso se aliar cham do po la ni tu dua bo yang kang long bang ke la sona la di rongaji risuni so rongaji bang ke la dala dolamara long bela padi along ka preke talon pon pedo velo ladak ancholo prang panda ladak si katalon pon la pen non ta telon bom lo la pen elitum IM sar pen jok labang so hem setami elitum aprang bang ke ekdom ala festival wang lo pulote kikim ladak tak tangko an tangka ke cross nang seta alang li ning ke mi pen alang li labang so hem nan cultural complex labang so hem nang kim pia masi non bang ne litum ge stage ta kim jok lo pudam lote alang li phanda choro lo se non chun pon bom lo hok pet bang ge pinap an si chun pe mekaji la si la ke pechun pe mekaji phan sikdang bom la sikdang bom ani la pining ang bom ke pini la son ki project asan ami ton kasimar pon la son do ikma la son ke lan ke project son ke ave seta un an bang ke pe mi ponji ke palang mi pon senje phan ke kache sik pon dolo lahai ke project ke la hello non ke kan ason prang ke kan tum ladak mane kachipati tum se kan chot seta non bang ga prek la koson lo ar somar sarpimar tum pesami ke kan ke paklang ponji labang suka chisik pondu laben mun sama tum pen same pine ke kan pon ke paklang ponji lahai project ke paklang ponji ason mung bang ke sik do ka prek do prang pen bang ke prang ke matro la ke kan se peklang choting mati di seta non bang ke lahai ke pe mi pon dolo sengkan beng sa po prek chat do ji ante la bang so program la kipachun pa mi kaji phana so ili tumpena thek se re se mi tumpanga so phapan du mati di la pa butang ko kha mi pa mi ka tumpe ke ga so mi tumpan achu phapon du basun du la ke rong rupen dolo la pendak lom ke the ge ding ngatum aphan ta ke pha duet lo la se
pudam lo te mane Ladakh ke ha ke cheng benta pudam lo te festival hot ke executive chief executive ta kita wang vipin la seta pini bang ke cepat hik do elitum council pen chief executive members same alang se sar Dr. Tuliram Rong hangta alomso na rapor wangji pusi mane alang li chipu la se Ladakh program pong ta alang li phan tokpon lo la se alang li wang pulote mission alam lo an se dak munit same chetong muchot la pen munit to aning che the muchot ning arong muchot la son do po athe